Tuni nikho a naosen Chonghoikim donation chungchang a nute, pate toh kimuto uvin, tua in va um uvin. Hiche a pan hung la jouse, nabonchauva chunga kakipah soh kei in, atin le, tuni nikho a sum neocha kadong doh in, 10,000 hi, 10,000 hi, amaho khut na kahin pedoh ding ahin, chong hi nangho ngailutna jal, naosen ho na ngailutna jal uva, nangho jal a, chong hi 10,000, 10,000 hi pedoh thei a kaum jeh in, amasapen in Pathen chu thangvah in um hen lang. Tin le, anu kahin pe ding tua, anu jong phat, ichan ham khat aman ding ahin, aman ipi angai dan asei thei em, ama hi pedohna sum 10,000 kahin e. Ka entu chung naosen chungchang a boina ahilou le, ajat chom hel tijat um ta naosen hi hung peng jong le mun chom chom a um sopi u le nao hon nei ngailutna jal uvin tuni chan in nei kithopi nalai uvin, hijeh in kakipah in, nachung cheh uva kipa thu kasei in. Chujongle, tu dinmun a hi kanao hi operation avel a um kit ding ahin. Tua hi akim jong kapha na hih uvin keiho hi. Hijeh a chu avel a operation bol kit ding ahi hi. Keiho hin sum le pai lah na ding neilou te kahiuvin. Ahilou le, in chen lou chen a kona ga joh ding, sum le pai ga muna ding hi imacha kaneilou u ahin. Nangho kithopina jal jal a tuchan geigei a hi doctor mun in ka um thei nalai uvin. Chijeh in jong kakipah in nachung cheh uvin. Tua hi abana kahung chal kit na diu va hi, abana hi i kati diu, sum le pai kalah na ding kaneilou jeh uvin. In chen genthei hahsa te kahi jeh uvin. Mabana jong nanghon taona thathon nahin panhu kit uvin tin, nangho anga kahung tauve. Lung. Nahe soh kei jeng uvin, anu jong hi lunggim tah a um in. Ache, 10,000 kaga pedoh hi donation chu ngah na ding hipon. Ache video a hung hi, nangho kithopina angaicha mama nalai uvin tua hung hi. Inei kham kham u, ina gel uva, 100, 200 cha jong le, 500 cha jong le, avel a hin kithopi kit diuvin jong kahung tauvin. Tin le anun imacha aseidoh theina jeh chu alaina val in a, emotional thet jeng hin namu soh kei uvin. Tin le, hiche video a hung hi account number toh GPay kahin koi kit ding ahin. Mabana hung hi, akeh khat jong phah lou lai hin a. Ni 15 nati uvin, eivang a chu tua hung hi, achai nailou jeng hin a. Hiche hung hi, kahin seidoh nom khat chu hin. Tin le tua hi, GPay number ho chu kahin koi ding ahin, ahithei chan a, hiche video ve jousen, naosen Chonghoikim dinga hi pan nahin lah cheh diuvin kahung tauve. Tin le tua hi apa hi, nangho jong nahet nom diu hin, hoilai kho a um ham, amin ipi ham, naosen Chonghoikim nu ipi ham, amin ipi ham, apa min ipi ham ti jong chu nahet nom soh kei diu hin, tua hi apa kahin doh ding ahi chomcha cha. Ahile, he o, mipi anga gasei jong le, naosen Chonghoikim pa chu na, nahitan, hinla, namin le nakhomin jong helou tampi um in na. Hichu naga seipeh da. Ahile, Manggoulen ahin, le naosen nu min hile, Lamneilhing ahin. Chule tutua kaumna hi L Gamngai, L Gamngai ahin, L Gamngai Kangpokpi District ahi e. Tin le, naosen chungchang hi tu dinmun a hi ichan mong mong lhung hitam ti nahin seipeh thei ding ham? Tuchan gei a hin tuni jong chun anu toh hospital mun a doctor pa koma kache lhon in, doctor pan advice in bol nau chu hi ahile, naosen hi tila chu ni 15 na tep u ahin. Ahivang khatvei ni vel a chun, kou kit in kache kit na la phat hi, ni hijat, ni hijat chat chu lut le ti vang kasei thei poi ati kit in. Chule tuni chu kache kit lhon a ahile doctor pa chu kakimuto kit uvin. Aman aseina chu tutua hi ama anatna hi normal pet tah ahin. Natna dang imacha um hih in, Chule a-oi jong aneuvin, agil hi, agil abona ama lut soh hi ngah uva le natna jat chom chom in ahin phah thei ahi, atin, ahithei dinga le tu hapta Friday ahilou le Monday ni le operation bol a chu hi hup khat na hetlut ding ti doctor pa advice chu ahin. Chule jing khu le, jing nikho khu le doctor pa chu ahin kou kit lhon in, hiche operation a dinga hi jing nikho khu le phat chu kihouna khat hung um ding ahitai. Tin le, tua hi, mipi anga na he o. Kipa thu nasei nom em na. Tin le mabana jong itobanga nin panpi uvin tia na thu nasei nom em na. Ti chu, sei angai in na, ti dan chu. Min igenthei nau chu hesoh kei uvin na. Achong chu details tah chu themkhat na, gasei. Ka ngailut tah ka insung mipite ho ahin, chule ka nam mipite ahin, sah le lhanga ho ahin, chule gamla tahtah a kona che, group jat chom chom, Facebook ahin, WhatsApp ahin, chule YouTube dunga ahin, YouTube neocha cha hin bol ho ahin upload uvin, hiche nan vetnau a kona, hiche naosen a dinga panpina cheng khat, cheng ni, 100, 200 katipoi. Kipana kham khat a nin peh jal uva keiho jong chan hung thong kahiuvin na. Hijeh chun keiho hina vang hi namichang cheh uva chu imacha vang chu nangho a dinga imacha lethuhna kanei jou lou diu ahin. Ti jongle kinem lel pou hitin, Pathen in natoh patnauva, natoh nathamnauva, lolhinna le vang hin pe jing uhen lang, Pathen in phattheina hin boh jing uhen ti chu, donation chungchanga in kithopi ho chungchang kipa thu kaseina hintin, chule tutua hi anun jong ahin seitan, akeh khat ho bep hi pha kahin nalai uvin. Chule jing nikho a patna hi doctor ho toh hung kihouva, operation hi itih phatna bol dem chu kahin seikhom diu ahin, hichea hin sum jong ijat ham khat hi hung lut kit dingin aumin. Keiho hi genthei kahi jeh uvin chu hi apet petna ga lahna ding kanei lou jeh uva hin, ingailu cheng, tu mabana in kithopi hon jong, mabana hitobang pan hi ijo kham kham uva, ngailutna neitah nin panhu kit diuvin, neiya uva kahung tao kit in ahi. Chan chu intin tua anu le naosen Chonghoikim anu le apan sei ni asuh kei uvin. Tua mabana jong nin panpi cheh uvin ti hong asei uvin. Tin le, hiche video ana mu jousen lungset tah a, ana mu jousen naosen Chonghoikim hi ngailut tah a ina bol uva, tin le ama damdohna dinga hi thei kham kham uva ihung pan diuvin kahung tauve. Ima hung sei ding adang um tahen jongle chu kisei jouse chu seikhel seival um a le, vel in ngaidam kahung thum e, chan chu tante.